Ichennau thinglhang gam, ikihinsonau chule mol le lhang, thingna, louna, chule eiho adehset a thinglhang mite a dinga ichenna mun uva hi kihinsona dingin thil tamtah ibol uvin. Hiche ibolna uva hin adehset in, ipi ibol uva, eiho a dinga isum le pai holnau ahilouva ahi ahile, neh le chah holna, sum le pai hung lutna ding dinmun hi ngaito a um jing te khat ihiuvin. Hiche jeh chun tuni in eiho Impact TV Kuki Channel team ho Sehjang vangkho chu vilna ana kinei in, tutu hin. Ahile pa boi lheh jongle chun kihoulimna chu ana ga kihoulim hitin na. Impact TV team ho tuni chilai na Komla Farm muna hi, hiche thu a hi kihoulimna nei a kahung u ahin. Hichun boi lheh jongle chun kihoulimna chomcha ga nei hitin. Masapen in kihetona in, handshake ga kibol hitin. Tuni hi nana boi lheh diu katahsan in na. Tuchan a hi, ijat na lodoh u tam Komla hi? Komla 1000 tabang bep ka lo lo na le. Ahile, hiche Komla natu hi itia, iti kum a pat a nahin tu a, tua hi, hitia hi pilhing ham chu a lo thei hitam chom nahin seipeh thei diu? 1997 kum a katu pat. Tile kum ijat vel ho hita de? Kum 12, 13 tabang ta. Ahile, phung ijat mong mong natu doh am? Yo, ka phugom gom a 3000 tabang. 3000 natu dohna a hi, aga hi phatah a lo thei hinam, chule iti nam? Lo thei jong um le, thi jong um a, boi jong um a, aga lo lai jong um a. Hiti mo ti sei thei um hih lai. Ahile, Komla hi gam, ipi ti da, itabang weather ti taute, asa in akitopi am, adam in akitopi? Si tuni jouse apha a vang, gamsa a vang chu pha jep. Ahile, hiche, Komla sang val natu doh hi, nangma changseh a natu ham ahilouleh, government langa kona, kithopina hung am, ipi pi hung am, chomcha nahin seipeh thei? Keima, mong mong katu hin chi kithopi le ma kamu hih lai tu gei in. Chuti ahile, kumseh le Orange Festival jong kibol in na, Tamenglong a khun. Hiche ho a khu expo ho a, hiche thei ho hi, expo ti chu naga pu a, mela ho tabang a khu naga jao kha ta? Ka jao kha hih lai tu gei in. Jao le chun phatchomna um mai thei dingin ka tahsan in, tukum ahilou le khovei beh le jao dinga na kigel am? Hiche jaona thei ding lampi chu in kibol thei lou in, koima kithopi lom lou tu gei in kijao jou hih lai in. Ahile, tua hin ipi ti ding ham, eiho Manipur a hin, eiho a dinga Ningol Chakouba chule festival dang dang jong ahung nai tan, chai komla hi demand ha hung ding tahsan um in na. Hiche tukum a hi, ningkum a sanga tukum a hi ha ga jep am, ha lha jep dinga na ngaito am, ipi condition a? Tukum chomkhat ga jep lam kati ningkum sangin. Tile apha in. Ahile, hiche komla lei na bolna hi, ipi tha ijat tabang lut nam, sum ijat tabang lut nam chule hahsatna na to dan ho chomcha nei hin seipeh thei diu? Lou bolna hin, adeh deh in, sum le pai angai in. Ei jong mi sang ha kei in kijou ji in, hichun chan. Phampa lou chu ana, komla lou chu ana, so hi hahsa tah in kibol tun chan gei a hi. Boina ho jouse hi, pen al komla hin, tun chan gei hin, man ale ro jou hih lai ti te. Ahile hiche hi, gol sa na kona jong kithopi le kimu jou lou. Kithopi ding koima kinei lou a tun chan gei a hi. Kiboi jing lai hin, hiche a hin, Impact team in jong itobang khat chance nei uva le, kithopi in pe thei dem ti jong hi, keiho kinem na hi kit in. Kipa um lheh jingin, hiche show through a hin, concern, hiche langa mopo ho in jong ana ve jong ana ve uvin tin na. Hichu hiche side langa hi kithopina tamtah um ahin, chea kona hi phatchomna ahung thei a hijongle lampi khat ahung hinte ti jong chu iga sei u hinte. Ahile, lang aning langa hon komla phung themkhat ho khu ipi ti ding ham, ago tabang ngin aum in chu khu ipi ti dan ham, natvei hi ham ahilouva hi ahile, ipi ti dan ham chu nei hin seipeh thei diu? Komla hi atu le ajen te a hi na thi gei vang chu kihe jou poi chi. Sericulture a lou, horticulture a lou doh jong le, ama hi ma, hiti mong iti kam phan pe jou hi uvin. Tuni gei a, athi chu athi a kikoi a, hing chu hing a kijen ahi. Chea hin ima, hiti sei ding jong kihe thei poi. Hiche hi, itobang expert khat in ahet them tilou a, chu ken kahet lou ahitai ne. Ahile, tuin, tua hin, komla farm bol nom mi um hen lang hile, ichan gei a phatchompi thei ham, chule ichan gei a boi ham, ti hi, mipi ho le ave ho, chule abol nom ho dinga thu chomcha nei ga lhapeh u. Komla lei bol hen lang ipi lei bol jongle, toh jouse chu mi ama phatchompi ahin. Ahinla, mi ama adei lou a chun lona ji umlou ahin. Kei gel dan in, tuni gei a kabol a hin, ga hinpi kham, ahilou le khonung a jong kineppi kham a kachepi ahin, khonung leipi jong sudong kahepoi. Ahinla, tuni gei a hi, hiche hi, alei kalho a, ana katoh a kahi hi kei dinga, kakinepna khat thinglhang mi hina a, katoh khat na chu kachepi jing ahin. Ahinla, mi hiti mong e, ti vang chu kasei thei deh pon ahi. Kipa um lheh jingin, natoh boi pumpum a, iga kihoulimna nang jong naphat nahin kaidoh a ikihou lhon jeh in, nachunga Impact TV team in kipa thu kahin sei uvin chule, na komla ho jong hi hung hoi thei hen lang ha jong hung ha ga cheh cheh hen ti chu team a kona wish kahin bol u. Kakipah e. Hiche chu hi, Sehjang Vangkho a Pa Lhoupu in komla farm abolna tuchan gei a hi, achanga abol ahin, government side a kona jong kithopina hung behseh lou ahin, hijeh chun concern department in jong hetpeh uva hi ahile, hiche ho hi ichan gei a kithopina ipeh thei u ham, ivetsuipeh thei ham ti chu, request chule prayer na hung kinei ahin. Ahile, thudoh khat kahin neinom kit in. Hiche komla lei nabolna a hi sum le pai ijat tabang nasuhlut nam chule tha le jung ijat nasuhlut nam, aban le ahahsat dan ho chomcha nahin seipeh thei diu? Komla lei bolna a sum lut vang chu total vang kibol thei poi ahinla, hampa lou, ahilou le komla lou chohna, eima tha, ahile kum khat na hin, alhom pen a 30,000, 40,000 vang chu kisulut peh ahin. Ahile, hinjo a kahin sei khat chu, hiche komla lei nabolna hahsat dan chomcha nahin. Hahsat dan vang chu thil dang bol toh kilou lou, ama hi lunghatna hat, phat cheh a lung kap, lung lou kap ding, chule halpeh ding, hampa lhongin peh ding, jen hat ngai in, hiche komla lei bol vang chu mi popo bol thei vang ahipoi kati in. Ahile achaina in, tuin tekah bangin komla lei bol nom mi um hen lang hile, iti abol lou ngai ham, ichan gei a phatchompi thei u ham, chomcha nahin seipeh thei diu. Komla lei bol vang chu, aboltu dinga phatchom tah ahin, ahinla mi athanop lou lou vang chun seibe ding umpon, athanom ho dinga bol thei ahi ti vang chu kasei nom in. Kipa um lheh jingin, natoh boi lheh jongle, keiho team toh phat chomcha nahin kailhah a kihoulimna inei thei jeh in nachunga kipa thu kahin phong uvin, nakomla jong haga intin, chea konin nanga dingin, sum le pai holna ijakai a panlen tah hinlah nahen ti chu wish kahin bol u ahi, kakipah uvin. He, kakipah e kei jong. Hiche chu ahi, komla farm neipa toh kihoulimnau chomcha chu. Hiche chu ahi, tunia dinga Sehjang Vangkho a komla farm neipa toh kihoulimna phat chomcha igaman u ahin, injo a chu chunglang ho chu aga sese ahin, noilanga ho jong khu ga lou lai, aphung neocha cha umna lai ahin, chu jong hi ahung khan le tenga ahi ahile, product chu tamtah hung kimu thotho ding ahi ti chu viewers ho koma tahlahna kahin nei ahi intin, kipa um lheh jingin tunia hiche show chomcha mipi hon neivetpi uva, support neibolpi u hi, host Seiminlal Kipgen keima in ave ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, chule aban kit teng jongle, mun dang, phat dang teng jongle, hitia hi eiho Kuki society a hitia lou lhou mi chule farm bol, kihinsona dinga hitia thil thupi tahtah bol ho toh kimaito a kihoulimna chu kahin pohdoh kit uva show kahin bol kit diu ahin, hiche show hi mipi ho jousen support ana bol jeh u hitin, ana vet jeh u hite ti chu, mipi ho jouse koma tahlahna kahin nei intin, tunia dingin hichan hin chai tau hitin, nabonchauvin ave ho jouse, mangpha jeh u tin damsel tau hite, kakipah e. Tunia Sehjang Vangkho a komla farm kivilna a, in neipa ahin, chule in neinu ahin, chule natong teni ahin, amaho toh chun, chomcha video clip neocha hung kila ahin, as for memory a dinga hung kila ahin. Bye.